IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Napalaos iti panagyaman ni Provincial Fire Marshal Roxanne Parado kadagiti amin at imulong ang nakipagsabseb iti naindaklan nga uram ang napasamak iti syudad ti Batak. Kunana ang nasabseban ti uram babaen iti na magtitipon na sakripisyo ken tulong dagiti LGUs, barangay officials, partner agencies, volunteers, private organizations ken concerned citizens anang biyag ti espiritu ti bayanihan. Basar ti report ket 20 ket 2 BFP fire trucks upat a volunteer fire brigades ket sa gasot upat a pulo a BFP personnel ti nagresponde. Ditoy adinayaw na po iti kakailian anang usar ti 911 Satellite Command Center iti panag-report iti uram. Nagyaman met iti Provincial Fire Marshal kadagiti local ken national leaders anang patibker ken nang papigsa ti pwersa ti BFP tapno ikasta ket makapagresponde da analaing. Mainaig iti daytoy ket mensahe na kadagiti nairaman akadwada isuda ti kararag ken mangnamnamada ang makabangon danto manen iti daytoy adidigra ang napasaranda. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.